Le vent salé de la mer s'engouffra dans la ruelle étroite de Barcelone comme un amant jaloux, arrachant le foulard de Noémie qui vola droit vers le visage d'une inconnue. « Attention » cria-t-elle en bondissant. Mais il était trop tard, la femme trébucha sur une pierre descellée. Son corps gracile heurtant le pavé ancien avec un bruit sourd qui résonna dans le cœur de Noémie comme un glas. Dans cet instant suspendu, leurs regards se croisèrent verts et profonds contre brun et fiévreux et Noémie sut, au creux de son ventre, que cette chute n'était pas une fin, mais le début d'un abîme. Noémie se précipita, ses sandales claquant sur les dalles irrégulières du baril gothique. La jeune femme gisait là, un genou écorché. Mais ce n'était pas la douleur physique qui crispait ses traits, c'était une vulnérabilité nue. Comme si le foulard avait arraché un masque invisible. « Ça va » murmura Noémie en français. Instinctive, avant de se rappeler qu'elle était en Espagne. L'inconnu leva les yeux, un sourire tremblant aux lèvres. « Si. Gracia. Ou plutôt. Oui. Merci. Je m'appelle Amélie. Et toi ? » Sa voix, un mélange d'accent catalan doux et de français chantant, enveloppa Noémie comme une brise d'été. Elles se relevèrent ensemble, Noémie aidant Amélie à épousseter la poussière de sa jupe fleurie. 25 ans. Songea Noémie en observant les taches de rousseur sur son nez. Les boucles noires qui encadraient un visage aux pommettes hautes. Elle-même, à 28 ans, se sentait soudain vieille, usée par les toiles inachevées dans son atelier parisien et les amours fugaces qui laissaient des cicatrices invisibles. Noémie. Française en exil temporaire. Je peins les ombres de Gaudí. Amélie rit. Un son cristallin qui fit danser les pigeons sur les toits. Et moi ? Je danse les ombres de la Rambla. Professeure de flamenco à l'université. Mais surtout, amoureuse des secrets que murmure la mer. Elles marchèrent côte à côte, sans but précis, le long des ruelles labyrinthiques où les lanternes commençaient à s'allumer comme des étoiles précoces. Barcelone. Cette ville de contraste Gaudí et la guerre civile. La joie et la mélancolie semblaient conspirer pour les unir. Noémie raconta son arrivée impulsive, un billet d'avion acheté sur un coup de tête. Fuyant une rupture avec une galeriste qui avait confondu amour et contrat. Amélie, quant à elle, avoua son ancrage, née à 2 pas de la Sagrada Familia. Fille d'un pêcheur basque et d'une couturière andalouse. Elle vivait pour capturer l'essence fugitive des pas de danse. Le flamenco. C'est comme l'amour. Noémie. Il te consume. Te relève. Et parfois, te brise les os. Le soir les trouva attablés à une terrasse cachée, sous un auvent de glycine en fleurs. Les verres de sangria tinta rougeoyaient à la lueur des bougies. Et Amélie commanda des tapas olives noires, jamon ibérique, et des patatas bravas qui brûlaient la langue comme un baiser trop ardent. Noémie, habituée au vin léger de la Loire, se surprit à savourer cette intensité. Leurs mains se frôlèrent en tendant la corbeille de pain, un courant électrique les traversa. Subtil mais irrésistible. « Raconte-moi Paris » demanda Amélie, ses yeux brillants d'une curiosité enfantine. Noémie parla des quais de Seine, des nuits au Moulin Rouge revisitées en cabaret queer, des amis qui dansaient jusqu'à l'aube dans des bars lesbiens enfumés. Amélie écoutait. Captivée, ses doigts traçant des cercles invisibles sur la table de marbre. Ici, en Catalogne, l'amour entre femmes est un feu de joie caché. Ma grand-mère dansait en secret avec sa voisine pendant la dictature. Elles appelaient ça la danse des ombres. La nuit s'épaissit. Et avec elle, une intimité naissante.
Elles errèrent jusqu'à la plage de Barceloneta, où la lune argentait les vagues. Amélie ôta ses chaussures, invitant Noémie à fouler le sable froid. « Danse avec moi » murmura-t-elle. Et sans musique. Elles tournoyèrent un flamenco improvisé. Lente et sensuelle. Les corps se frôlant dans l'ombre. Le cœur de Noémie battait la mesure d'un boléro interdit, elle posa sa main sur la nuque d'Amélie. Sentant la chaleur de sa peau olive. Leurs lèvres se rencontrèrent enfin. Douces comme les figues mûres. Salées par l'iode. C'était un baiser qui promettait des tempêtes. Des ports calmes et des naufrages partagés. Mais sous cette euphorie, Noémie perçut une ombre. Amélie, en se levant contre elle, murmura, « Ne pars pas trop vite. S'il te plaît. J'ai attendu quelqu'un comme toi toute ma vie. » Noémie promit, ignorant que les promesses, en Espagne, étaient tissées de soie et d'épines. Les jours suivants furent un tourbillon de découvertes. Noémie s'installa dans l'appartement exigu d'Amélie. Un 2 pièces perché sur les hauteurs de Gracia, où les balcons débordaient de géraniums rouges et de livres jaunis Lorca. Plate. Et des recueils de poésie lesbienne catalane. Chaque matin, Amélie préparait un café con léché brûlant. Et elle partageait des toasts à l'huile d'olive. Parlant de tout et de rien. Noémie peignait, des toiles où les courbes de la Casa Batlló se mêlaient au contour du corps d'Amélie. Ses hanches larges comme les arches modernistes. Ses seins ronds comme les fruits du marché de la Boqueria. « Tu me rends vivante » confiait Amélie en posant pour elle. Nue sur un tapis persan. La lumière filtrant à travers les volets mi-clos. Elles exploraient Barcelone comme des amantes en cavale. Un après-midi. Elles escaladèrent le mont Juic. Main dans la main. Riant des touristes égarés. Au sommet. Face à la fontaine magique qui dansait sous les jets multicolores. Amélie confia un secret, « J'ai fui un mariage arrangé il y a 2 ans. Ma famille. Traditionnaliste. Voulait me lier à un cousin de Madrid. Mais mon cœur. Il bat pour les femmes depuis l'adolescence. » Noémie l'embrassa là. Au milieu de la foule indifférente. Un baiser fier qui défiait les regards. Plus tard. Dans un bar à Absinthe du Raval. Quartier bohème aux ruelles graffitiées. Elles burent à la santé des amours interdites. Amélie dansa un flamenco endiablé sur une table. Ses pieds claquant comme des coups de fouet. Et Noémie, enivrée, la rejoignit. Leur corps se mouvant en harmonie parfaite, un duo de passion où chaque pas était une déclaration. Pourtant, les fissures apparurent subtilement. Noémie reçut un appel de Paris, sa galerie exigeait son retour pour une exposition solo. 2 semaines. Pas plus. Se promit-elle en raccrochant. Mais Amélie, sentant l'hésitation, devint distante certains soirs, prétextant des cours à l'université. Une nuit. Noémie la surprit en larmes devant un vieil album photo. C'est ma sœur, Elena. Elle est partie à Séville pour épouser un homme qu'elle n'aime pas. Notre famille. Elle étouffe les âmes libres. Noémie la serra contre elle. Leurs corps enlacés dans le lit étroit. Et fit l'amour à Amélie avec une tendresse infinie, des caresses lentes sur sa peau. Des murmures en français mêlés à des jurons catalans. Je t'aime. Souffla Noémie pour la première fois. Et Amélie, les yeux humides, répondit, Testimo. Mon ombre. Le voyage s'étendit, elles fuirent vers la Costa Brava. Louant une petite maison de pêcheurs à Cadaqués. Village blanchi à la chaux où Dahl avait jadis peint ses surréalismes érotiques. Là, sous un ciel d'azur impitoyable, leur amour s'épanouit comme une vigne sauvage.
Matin paresseux à nager nu dans la Méditerranée. Après-midi accueillir des amandes dans les vergers. Soirée à cuisiner paella aux fruits de mer sur un feu de camp. Amélie apprit à Noémie les pas du flamenco sur la plage. Leur rire se mêlant aux cris des mouettes. Tu es ma muse. Ma tempête. Écrivait Noémie dans son journal. Page tachée de sable et de sel. Mais le passé d'Amélie ressurgit comme une vague traîtresse. Un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse, un appel, sa mère, la voix chevrotante, implorait son retour pour la fête de la Toussaint. Papa est malade? Amélie. Et il y a quelqu'un qui t'attend. Rappelle-toi Sophia. Sophia? Noémie tressaillit. Amélie raccrocha abruptement. Le visage blême. Une amie d'enfance. Rien de plus. Mais le mensonge flottait. Âcre comme la fumée du feu éteint. Noémie, blessée par ce voile de secret, fouilla discrètement le lendemain. Dans un tiroir, des lettres jaunies, Sophia. Une ex-amante. Partie à Madrid après une rupture douloureuse. Tu m'as trahi pour ta famille, écrivait-elle. Amélie avait pleuré sur ces mots, mais n'avait jamais répondu. Le doute s'insinua en Noémie comme un poison lent. Était-elle une passade? Un voyage d'amour éphémère? La lune de Kadaké était une lame d'argent, tailladant les vagues qui venaient lécher les rochers. Noémie et Amélie marchaient pieds nus sur le sentier côtier, l'air chargé d'eucalyptus et de sel. Depuis la découverte des lettres, un silence pesant s'était installé, rompu seulement par les confidences forcées. Sophia était mon premier amour, avoua enfin Amélie, s'arrêtant près d'une crique isolée. Nous nous sommes embrassés dans les vignes de Priorat. À 16 ans. Mais sa famille l'a envoyée à l'étranger quand elles ont su. J'ai cru que c'était ma faute, que mon désir était une malédiction. Noémie, le cœur serré, prit sa main. Et moi? Suis-je une malédiction aussi? Ou une guérison? Amélie se tourna. Ses yeux bruns comme des puits sans fond. Tu es la lumière? Noémie. Mais la lumière révèle les ombres. Elles s'aimèrent cette nuit-là avec une urgence nouvelle. Sur le sable encore tiède du jour. Les corps s'entremêlaient. Peau contre peau. Dans un rythme primal, les hanches d'Amélie ondulant comme une danseuse de tablao. Les lèvres de Noémie traçant des constellations sur son ventre. Reste. Suppliait Amélie entre deux souffles. Ses ongles s'enfonçant doucement dans le dos de Noémie. Construisons un monde ici. Loin des chaînes. Noémie promit. Mais Paris tirait sur ses chaînes invisibles, des mailles pressant de la galerie. Des messages d'amis inquiètes. Juste un mois de plus, se dit-elle, ignorant que le temps, en amour, est un voleur masqué. De retour à Barcelone, la réalité reprit ses droits. Amélie reprit ses cours à l'université, enseignant le flamenco comme une thérapie collective, un groupe d'étudiantes queer, libérées dans les pas et les cris gutturaux. Noémie l'accompagna une fois. Fascinée par cette catharsis, les corps en sueur, les éventails claquant comme des applaudissements divins, les histoires partagées après la classe sur des chopes de bière Estrella. Ici, nous dansons nos peines, expliqua Amélie. C'est notre façon de dire « je suis entière ». Noémie, inspirée, acheva une toile monumentale, deux silhouettes enlacées dans un tourbillon de couleur rouge sang pour la passion, bleu nuit pour les secrets, or pour l'espoir. Elle l'intitula Deux amants harmonie. Et Amélie, en la voyant, pleura. C'est nous.
Éternel. Mais les ombres s'allongeaient. La mère d'Amélie rappela. Insistante, reviens pour la fête. Lija. Ton père faiblit. Et Sophia. Elle est de passage. Elle demande de tes nouvelles. Amélie. Pâle. Promis d'y réfléchir. Noémie surprit la conversation. Le téléphone glissait sous l'oreiller. Qui est Sophia vraiment, demanda-t-elle ce soir-là. Lors d'un dîner tendu au restaurant Elkim de la Boqueria, où les fruits de mer fumaient encore. Amélie hésita. Puis lâcha, mon grand amour perdu. Elle m'a sauvée d'un viol. Une nuit d'adolescence. Depuis. Je la porte comme une dette. Noémie sentit le sol se dérober. Dette ou amour inachevé? Le doute devint une lame à double tranchant. Elles tentèrent de recoller les morceaux lors d'un week-end à Sitges, village gai iconique de la côte. Là, sous le soleil implacable, elles flânèrent dans les rues arc-en-ciel, main dans la main sans peur. Un festival de drag queens animait la plage, perruques extravagantes, lèvres carmin, et des numéros où l'ironie défiait les normes. Amélie, hilar, se joignit à une danse spontanée, tirant Noémie dans le cercle. Pour un instant, tout fut léger rire. Embrassade, et une nuit d'amour fougueuse dans une chambre d'hôtel face à la mer, où leurs cris se mêlèrent au ressac. Tu es ma liberté, murmura Noémie, traçant du doigt les tatouages discrets d'Amélie, une rose épineuse sur l'omoplate, symbole de sa dualité. Pourtant, le retour à Barcelone apporta la tempête. La galerie de Noémie envoya un ultimatum, exposition dans 3 semaines. Ou adieu contrat. Je dois rentrer, annonça-t-elle à Amélie lors d'un pique-nique au parc Güell, entourée des mosaïques ondulantes comme des vagues pétrifiées. Amélie se figea. Son sandwich à la tortilla intact. Et nous? C'est un voyage? Ou une fuite? Les mots blessèrent. Et la dispute éclata voix basse mais acérée. Comme un duel de cape et d'épée. Tu parles de Sophia comme d'un fantôme. Mais c'est toi qui hantes mes nuits. Cria Noémie. Amélie. Larmes aux yeux. Rétorqua, et toi? Tu peins des rêves que tu n'oses pas vivre. Paris t'appelle parce que l'Espagne te terrifie sa chaleur. Ces passions vraies. Elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre. Sous les arches du parc. Mais la graine de la discorde était semée. Noémie décida de prolonger, elle annula son vol, optant pour un atelier temporaire à Barcelone. Amélie, soulagée, organisa une surprise, un voyage à Séville, berceau du flamenco, pour guérir les fantômes. Séville les accueillit avec sa ferveur andalouse, Alcazar au patio fleuri. Giralda dominant le ciel comme une minaret gothique. Elles logèrent dans un riad caché du quartier Santa Cruz, où les murs ocre absorbaient les secrets. Amélie inscrivit Noémie à un atelier de danse, sous les plafonds voûtés d'un tableau enfumé. Elle apprit les bases, les bras arqués comme des ailes de flamenco. Les pieds martelant la colère refoulée. Laisse sortir ta rage. Encourageait Amélie. Ses mains guidant les hanches de Noémie. La nuit. Dans leur lit au drap de lin. Elle transformait cette rage en extase baiser vorace. Corps arqués dans l'ombre. Murmure de « Je t'aime » en 3 langues. Mais à Séville, le passé d'Amélie surgit en chair et en os. Lors d'une représentation au théâtre de la Maestranza, elles croisèrent Sophia 30 ans. Cheveux auburn cascadants. Yeux verts perçants. Une grâce de danseuse professionnelle. Amélie, s'exclama-t-elle, l'étreignant avec une familiarité qui noua la gorge de Noémie.
Sofia, de retour d'une tournée à Madrid, invita à un verre. Au bar El Garlochi. Sous les guirlandes de lampions. Les souvenirs affluèrent, rires partagés. Amour volé dans les jardins de El Alcázar. Noémie. Spectatrice muette. But son finot en silence. Sentant le lien invisible entre elles. Tu n'as pas changé, ma flamme, dit Sofia à Amélie. Sa main effleurant la sienne. Cette nuit-là, de retour au riad, Noémie explosa. Elle te regarde comme si j'étais transparente. Amélie. Épuisée. Confessa, Sofia est revenue pour moi. Elle veut qu'on recommence. Ma famille la pousse l'union stable, disent-ils. Le monde de Noémie s'effondra. PHNB? Pas encore. Mais la tentation planait comme un corbeau. Choisis. Implora-t-elle. Les larmes coulant sur ses joues. Amélie. Déchirée. Murmura, toi. Toujours toi. Mais le doute persistait. Venimeux. Séville. Avec ses patios embaumés de jasmin et ses fontaines murmurantes, devint le théâtre d'un drame intérieur. Noémie errait seule dans les ruelles du Triana. Quartier des Gitans où le flamenco naissait dans les caves humides. Elle s'assit à un tablao anonyme. Los Galos. Écoutant une cantaora aux yeux qu'a hurlé sa soléa un chant de solitude qui lui transperça l'âme. Amor. Que me pêchait c'est chaud. Gémissait la voix rauque. Et Noémie, un verre de manzanilla à la main, revoyait le regard de Sofia sur Amélie, possessif, chargé d'années non dites. Était-ce de la jalousie? Ou l'intuition d'une fracture? Amélie, de son côté, affrontait sa famille. Elle rendit visite à ses parents dans leur maison modeste de Triana. Mur blanchi à la chaux orné de seins et de photos jaunies. Son père. Alité. Toussait faiblement, sa mère. Aux mains calleuses de couturière. La serra contre elle. Sofia est une bonne fille. Amélie. Catholique. Stable. Pas comme c'est. Aventure parisienne. Les mots blessèrent comme un tacon de flamenco. Amélie défendit Noémie, elle est mon cœur. Mama, mais la pression montait. Un étau familial forgé dans la tradition. Sofia l'attendait dehors. Silhouette élancée dans l'ombre des figuiers. Réfléchis. Mi amor. Nous pourrions danser ensemble à nouveau. Sans peur. Amélie. Tentée un instant par la sécurité. Repoussa la main tendue. Non. Mon âme est à elle. De retour au riad, elles se retrouvèrent dans une étreinte fragile. Noémie peignit frénétiquement, une toile sombre où deux femmes se tenaient dos à dos. L'une face à la mer déchaînée. L'autre à une ville en flammes. C'est nous, dit-elle à Amélie. Pinceau encore taché de noir. Celle-ci, émue, l'embrassa avec désespoir, un baiser salé de larmes, chargé de promesses brisées. Elles passèrent la nuit à faire l'amour lentement, explorant chaque courbe comme si c'était la dernière fois, les seins d'Amélie sous les lèvres de Noémie, les cuisses de cette dernière en serrant les hanches larges de sa compagne. Pardonne-moi, murmura Amélie. Il n'y a que toi. Mais le destin, capricieux comme une bulria, intervint. Le lendemain, lors d'une feria improvisée dans les rues, une course de taureaux festifs attira la foule. Amélie, imprudente, s'approcha trop près des jeunes toreros amateurs jouant avec un veau. Une corne effleura sa jupe, elle trébucha.
Et dans la panique, Sophia surgit de la mêlée pour la tirer en arrière. L'instant fut héroïque, Sophia. Cap improvisé d'un châle. Dominant la bête. La foule applaudit. Et Amélie, secouée, se blottit contre elle. Noémie, témoin de loin, vit le flash des photographes, un cliché viral naissant sur les réseaux catalans, la danseuse sauvée par son ex-amante. Le scandale éclata comme une tempête sirocco. Les journaux locaux titrèrent « Romance lesbienne à Séville, Amélie et Sophia ». Duo fatal ? La famille d'Amélie Tona, appel furieux. Reproche de déshonneur. Sophia, opportuniste, déclara à la presse « Nous avons un passé ». Oui. Mais l'amour vrai ne s'efface pas. Noémie, reléguée au second plan, sentit la trahison couler dans ses veines. Tu l'as laissé te sauver ? Accusa-t-elle lors d'une confrontation au bord du Guadalquivir, où les lumières des ponts dansaient comme des feux follets. Amélie, désespérée, plaida, c'était un accident. Je t'aime. Noémie. Sophia est le passé, tu es mon présent. Mon futur. Mais les mots sonnaient creux. Érodés par le doute. Elles fuirent Séville pour Grenade, cherchant refuge dans l'Alhambra, palais de rêves mauresques où les cours d'eau chantaient des sérénades éternelles. Là, sous les arches ciselées, elles tentèrent une rédemption. Amélie organisa une danse privée dans les jardins du Généralif, un flamenco pour deux, où chaque pas était une prière. Noémie, maladroite mais sincère, la suivit, leur corps en sueur, unis dans un rituel païen. Nous sommes plus fortes que les rumeurs, affirma Amélie, essuyant la sueur du front de Noémie. Et pour un temps, ce fut vrai, nuit d'amour sous les étoiles, où elle se racontait des histoires d'enfance, Noémie et ses premiers baisers volés dans les parcs de Montmartre. Amélie et ses rêves de liberté dans les oliveraies andalouses. Pourtant, la trahison couvait. Sophia. Harcèlement incessant via message, reviens-moi. Noémie est une étrangère, je suis ta terre. Amélie. Affaiblie par la culpabilité familiale et l'écho médiatique, craqua un soir. Ivre de vin de Jerez lors d'un dîner aux caves de Sacremonte, elle confia à Noémie, et si c'était plus facile avec elle ? Pas de distance, pas de jugement. Les mots furent un poignard. Noémie, blessée au vif, se leva, tu m'as fait croire à l'harmonie. Mais c'est une illusion. Va-t'en avec ton fantôme. Elle partit seule dans la nuit grenadine, errant jusqu'à l'aube parmi les gitans chantant leur canjon d'eau. Le lendemain, Amélie la chercha frénétiquement. Mais Noémie avait pris un train pour Madrid, ville de palais austères. Refuge temporaire. Là, dans un hôtel anonyme près du Retiro, elle pleura des heures, peignant une toile finale, deux cœurs brisés, harmonisés dans la douleur. Ballade d'âme perdue, titra-t-elle. Amélie, dévastée, la rejoignit par un vol nocturne, suppliant aux portes de l'hôtel. Je t'ai trahi par peur, mais pas par cœur. Laisse-moi réparer. Le climax survint au Prado, face aux toiles de Velázquez et Goya, maîtres de la passion et de la folie. Elles s'y rencontrèrent, entourées de les Meninas qui observaient en silence. Amélie s'agenouilla. Non pas en soumission, mais en vérité, j'ai choisi Sophia un instant. Par faiblesse. Mais en te perdant, j'ai compris, tu es ma danse. Ma toile inachevée. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir pour toujours. Noémie.
Le cœur en lambeaux. La releva. La trahison n'efface pas l'amour. Mais elle le change. Elles s'embrassèrent là. Au milieu des chefs-d'œuvre. Un baiser âpre. Salé de regrets, symbole d'une harmonie fragile. Reconquise dans la tourmente. Madrid. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés littéraires. Devint le creuset de leur réconciliation. Noémie et Amélie s'installèrent dans un appartement loué près de la Puerta del Sol. Un nid précaire aux murs craquelés où les cloches sonnaient les heures comme des rappels d'urgence. Les premiers jours furent un purgatoire doux amer, silence complice. Regards qui évitaient les abysses. Et des nuits où l'amour se faisait timide. Comme un oiseau apprivoisant sa cage. Nous recommençons. Pas à zéro. Mais avec nos cicatrices. Décréta Noémie. Et Amélie acquiesça. Ses doigts entrelacés aux siens formant un serment muet. Amélie coupa les ponts avec Sophia, un appel laconique, c'est fini. Mon cœur est ailleurs. La famille fulmina. Mais pour la première fois. Amélie tint bon. Écrivant une lettre à sa mère, l'amour n'est pas une dette? Mama. C'est un flamenco libre. Noémie. De son côté. Contacta sa galerie, l'exposition serait hybride. Des toiles expédiées d'Espagne. Mêlant Paris à l'âme ibérique. Ensemble. Elles visitèrent l'Escorial. Monastère austère où les rois reposaient dans la pierre froide d'un pèlerinage pour exorciser les fantômes royaux de la tradition. Ici. Les cœurs se taisent. Murmura Amélie en caressant une urne. Mais les nôtres chanteront. Leur voyage d'amour se mua en odyssée de découvertes mutuelles. Elles rejoignirent un cercle d'artistes queer à Chuca. Quartier arc-en-ciel de Madrid, atelier collectif où Noémie peignait des nus lesbiens inspirés d'Amélie. Et où celle-ci enseignait des ateliers de mouvements libérateurs. Une soirée mémorable au Black et White. Bar légendaire. Lévi dansait jusqu'à l'épuisement corps collé dans la foule. Sueur et rire fusionnant en une ivresse pure. Tu m'as appris la force. Confia Noémie. Sa tête sur l'épaule d'Amélie tandis qu'elle rentrait à pied sous la pluie fine. Et toi? La vulnérabilité. Répondit Amélie. Leurs lèvres se trouvant dans l'ombre d'un porche. Pourtant, les échos de la trahison persistaient. Comme des tacons lointains. Noémie rêvait de Sophia. Se réveillant en sursaut, Amélie. Hantée par la culpabilité. Offrait des cadeaux impulsifs, un collier de corail de la Costa Brava. Une robe flamenco taillée sur mesure. C'est ma façon de dire « je suis à toi », expliquait-elle. Noémie accepta. Apprenant la patience comme une danse lente. Ensemble. Elles écrivirent une ballade commune, des vers en français et catalan. Récités lors d'une open mic au café commercial. Deux âmes harmonisées dans la discorde. Cœur battant au rythme des vagues brisées. Amour. Tel un flamenco. Danse et saigne. La salle applaudit. Et dans ce cœur, elles se sentirent entières. Le retour à Barcelone scella leur pacte. Elles affrontèrent la famille d'Amélie lors d'un dîner tendu à Gracia, la mère. Stoïque. Posa une main sur celle de Noémie. Si tu la rends heureuse, tu es la bienvenue. Le père, affaibli mais fier, offrit une bouteille de vin de Rioja, à l'amour qui dure, pas qui fuit. Sophia, informée, s'effaça gracieusement un mail laconique, sois heureuse. Amélie. Tu le mérites. La trahison, alchimisée, devint le ciment de leur lien, plus fort, plus nuancé. L'exposition de Noémie, Harmonies ibériques, triompha à Paris, toile virtuelle projetée. Et une en personne expédiée, deux âmes en harmonie.
Vendu à un collectionneur queer. Amélie y vola pour l'inauguration. Dansant un flamenco surprise au milieu des invités. Pieds nus sur le parquet ciré. C'est notre balade? Dit-elle à Noémie. Sous les flashs. Celles-ci s'embrassèrent. Fières. Au milieu des applaudissements, un baiser victorieux. Chargé d'avenir. Des mois plus tard. Sur la plage de la Costa Brava où tout avait basculé en promesse. Elles revinrent. Le crépuscule orangé baignait leurs corps enlacés. Vagues clapoteuses en fond. Voyage accompli. Murmura Noémie. Sa main sur le ventre d'Amélie pas encore rond. Mais rêver d'un futur partagé. Amélie sourit. Yeux brillants. Non. C'est le début d'une éternité dansée. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison et la grâce de la découverte, s'épanouissait humaniste, imparfait, profondément romantique. Deux âmes, harmonisées non par la perfection, mais par le courage d'aimer malgré les ombres. Et sous ce ciel espagnol teinté de français, elles dansèrent, libres enfin.